थासिगी तांग कुनमाथोइदगी हौदुना चाथरकलिबा संगाई फेस्टिवल की थौरम गमरी लेनना लाक्लिबा तांग कुनमापंदा वांगखै थांगपाता हियांग तानबगी थौरम पांगथोकनबा थौरांगलिबा असि थांगपात अकोइबदा लेरिबा क्लब अमदि मैरा पाइबी सिंगी माइकैदगी यानिंगदबा फोंदोरकली लेंगाकना संगाई फेस्टिवल गमरी लेनना वांगखै थांगपाता हियांग तानबगी थौरम पांगथोकपा यारोय हाइदुना ngasi Wangkhei Thangapat akoibada leiriba maira paibi singna Wangkhei Thangapat leiba community hall da Chathaki Bawakat Mifam Aduda Saru Yakibi, Thangapat, Brahmapur, Thangapat, Maira Paibi President Sanasam Sorojini Nahaikibada, Hausipal Balenga Asina Sangai Festival Gamari Lenana, Hiyang Tannaba thouram pangthokpa Nabathorang Nibasi, Thangapat Kiakoi Bidaleriba Club Amadi Apunba Maira Paibi Singna Yaning De. Hari Balenga Kitorang Asi Kudak the Lep Kadabani, Garigumba Thouram Asi. Nampuda pangthokpa taraga su mafam asigi akoibda leiriba miyamna charuk yabiganu loinana club amadi maira paibi singna thamliba wafam asigi mayokta Thangapat akoibda leiriba laikai sing asigi miyoi singna charuk yaramba taraga de laikai dagi tanthokpa haiba wafam asi amamta oina lepnare haina mahang phongdokhe loinana ngasigi wakat mifam aduda maira paibi ima ibel kayana sangai festival ga mari leinana Hiyang Tannabagi thauram pangthokpa yaroi haibana singba kholau kaya su laukhe support chitaugi haibasigi manung chidaida mayam china amata thokbidaba ade karigumba lam hendana thola ka chu bamu lekai gi maira paibi sing atopa lup mayam na su masida lekai degi ta thokpa haidana leikhrabni hana su warepche ado masida support tawbidana ba haidana akoi isa singa ngasi press mayanga koi nazari basing ado koi masigi se tasengna thingba koi suya yadi habto akoi cycle che chu akoi kanamata logje club na chu akoi ge moige kaino chu akoi ge gari parking kari kra se akoi kanamata na club nai ri baswai si akoi ba singsina amata moi bu logi drabani ya gi drabani aduna akoi support tau de habasida loisalagi